Тыыннааххын дуу, ийэкэм барахсан, мин да баарбын, бокулуон ыыттым, киирэн эрэр күн уота саһаран, дьиэҥ үрдүнэн тыгаара тыктын. Сураҕа эн сүрдээхтик айманан, миигин олус ахтар буолбуккун, субу-субу нэк соҥҥун анньынан суол төрдүгэр тахсан турбуккун. Күөн боруҥуй киэһэ ким эйиэхэ куруук биир көстөрө ааспата, хабаах айаҕар ким эрэ миэхэ быһаҕы сүрэхпэр саайбыта. Туох буолуой ийэкээм, уоскуйуохха, бу түлэй санаа эрэ диибин, эйигин көрбөккө өлүөм суоҕа, буор иһээччи буола иликпин. Мин эмиэ дьэ уйаҕас бэйэбэр, сайаҕас санаабар тииһэбин, айдааран ахтан, алаһа дьиэбэр дьэ хаһан төннөхтөөн тиийэбин. Хатыҥ Сергей Есенинтан Туртаҥныыр хатыҥым түннүк анныгар Мөһүүрэ лагларым хаартан нуоҕайар Түүн уоҕур лабаата уот толбон хаара Киистэтэ хамнаата кэрэ оһуора Туртаҥныыр хатыҥым дөйө иһийбит Уот толбон хаарым көмүһүн тиспит Сардаҥа сылайан эргийэ хаамар, лабааларга ыһан көмүһүн кутар. Плачет метель, как цыганская скрипка. Цыган кырыымпатыныы силлиэ ытыыр, кэрэ кыыс уодаһыннаах мичээр, эн уоттаах хараххыттан толлор буолбаппын, барытын баҕарабын, барытыттан батынабын, эн биһикки майгыннаспаппыт, тэйиччибит, Эн эдэргин, мин эрэйэҥэринэн тэлбиппин. Уолаттарга дьол-соргу, миэхэ ахтылҕан эрэ, хаардаах түүн хаҕыстык силлиэрэр. Ситэ, ситэ таптаппатахпын, буурҕа кырыымпам миэнэ, сүрэхпэр ытыллар мичээриҥ эйиэнэ. Сергей Есенин «Не жалею, не зову, не плачу» Сайа ханнаҕын Аһыйан, ыҥыран, айманан бу ааһар күөх сааһы туппаппын, хаһыҥҥа ылларбыт сэбирдэхтии аны мин эдэркээн буолбаппын. Билигин кыраттан долгуйан, сүрэҕиҥ нүөлүйэ түспэккин, хатыҥнаах хампа күөх дойдукам, санаабын кучуйан илпэккин. Уостубат мин кутум иччитэ, тойугум дуолуттан эн куоттуҥ, ханнаҕын, ол санаам күүрээнэ, ол иэйиим халаана, ханнаҕын? Бары да, бары да барыахпыт. Көмүс дуй тохторун сырсаммын, ол иһин мэлдьитин ылланнын бу тыллаах кэх.